Boh teupeu beuna bak gata. Gét, gét. Mangat meulincah deungon boh mamplam, maméh manisan pasoe lam tima. Beutôi, Teungku. Meunyoe ka neutanyong teuntang peukara asoe idang, neupasang punyueng neupeutrang bak lôn calitra. Gét, Teungku, gét, gét. Nya, sampai na salah bunoe idang ureueng droe neutamong keunoe dalam geukalon idang leumpah raya-raya. Beutôi, Teungku. Meunyoe keu idang hai Teungku sigoe hana ban saboh meudam nyang ho kamoe meudeuka. Alhamdulillah. Cuma pakon nak sudi lom, wahai tuan bisan, peue mantong kurang idang keunoe kamoe ba. Hana tahu lom, Teungku. Meunyoe pih cit neupeugah kurang pih ureueng gampông Alue Keudroe nyoe hai rakan geureuda semua. Hana geureuda, nyan ka adat Teungku, payah tatanyong, Teungku. Nyan dah deh lam tha na Kuala Simpang, sinan batasan Aceh ngon Sumatera. Beutôi, Teungku. Kamoe meudeuka keunoe hai Teungku leungkap muba meusaboh mupisang leungkap haluan ngon tubée kama. Alhamdulillah. Na kamoe ba lom hai Teungku boh u muda serta buah-buahan nyan geupeugah lé Pak Wa hai rakan keu teumalam awaknyan dijajeuet dua. Alhamdulillah. Na geuboh lom Teungku kupi itam. Nyan bèk na salah ulôn tuan ata Pak Wa peusan aléh sideh di Jakarta. Alhamdulillah. Nyan Teungku kan watèe meutroh keunoe na kamoe ba kueh bubajèe ka serta dimban peuleungkap reusam adat nyang ka na. Hai bak adat ka hanjeuet takoh rubông, bak huköm hanjeuet takoh murit. Beutôi, Teungku. Bak adat hanjeuet ureueng gaho Teungku nak kongkong, bak huköm hanjeuet ureueng gaho Teungku nak kieh-kieh. Beutôi, Teungku. Nyang keujeuet hai Teungku kan neukalon boh mamplam ka dimeubuti, neukalon boh pik leumpah raya-raya. Beutôi, Teungku. Watèe kamoe teuka keunoe Teungku na baju sapeue nyang pat meuteuji. Leungkap alat kosmetik keunoe na kamoe ba. Alhamdulillah. Leungkap di dalam meudak ka deungon lipstik demi keu adék cantik Novi namanya. Beutôi. Ya, kamoe meudeuka lom keunoe na muba pakaian dalam nyan ata bunda peusan sideh bak Lazada. Hebat bunda tu. Nyang meunyoe ka dumnoe kamoe ba mantong neupeugah kurang, kamoe gisa haluan keudeh bak cut kinan nyang 35 jeuet. Bèk lé neugisa Teungku, ka gila Teungku. Oh, hai Teungku, masak bu boh lam ayam peugah timpan deungon boh labu. Memang meukalon Teungku linto kamoe kiban gagah ngon tampan nyan dara barô nyan. Aji takon bu. Apa pandai bahaya. Bisa masak ni kan? Nyan sikalon bumoe Teungku dum warna-warni dan na lé asli, wahai rakan, nyan dara barô nibak uroe nyoe bèk seukeudar cantik ngon dari, bèk nyang na jeuet cit tagui Indomie di uroe tuha. Oh, bèk nyan neuk peugah keunoe Teungku. Ranup kuneng ôn Teungku tahu bak bendang, ranup binéh dang tahu bak bangka. Ya. Pakat Teungku nibak uroe nyoe ka ulok-ulok that peunakan. Ha, ha. Trok bak bideueng masakan ka neujak pareksa. Ya. Bukan that sayang Teungku lôn kalon langét. Betul. Cahya meublét-blét keunoe u donya. Ya. Nyoe dara barô kamoe Teungku meunyoe bak makheun kon jilet-jilet. Ya, ya. Nyan, trok bak ayam penyet jeuet geusa nyoe deh kan. Ha, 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 ha. Nyoe jaroe meutuwah nyoe Teungku meunyoe neuteumeung péh asam beulacan. Ya. Ureueng agam trok bak balai malam Teungku meraba-raba. Meraba pinang Teungku. Ya, ya, ya. Hai Teungku. Ya. Dicong bak saôh na eumpung mata, dicong bak panjoe na eumpung seureunggah. Betul. Bacut lôn tanyong wahai Teungku droe. Betul. Teungku linto nyang ka troh neuba keu kamoe nyan Teungku Putra Keurija. Lagak. Watèe lôn kalon Teungku tampan han bagong. Ya. Bèk sampai toke shin domino wahai syedara. Bèk meunan. Beuh keuh toke atau kuli bangunan ada kala awak tempel ban wahai syedara. Ya. Bèk anteuk lôn meunikah deungon dara Cut Intan. Ya. Peumandang asam belacan di uroe saja. Oh. Teuma Teungku beurakatim tinggai dara barô Teungku. Ya. Hai Teungku. Ya. Sekarang musim Teungku Palembang, sekali timbang 15 ribèe. Betul. Boleh ingat tak tahu jawaban Teungku? Iban dara barô? Putus harapan jadi meulingkai Teungku. Bèk han. Bèk Teungku. Ha. Lebih jauh Teungku dijawab. Pula halia tatôb ngon padang tapeugöt reungkan ngon kuréh muda. Betul, betul. Óh lheueh na peuriksa teuntang masalah asoe parakan, nyoe ka bak peukeurjaan ka na peuriksa. Payah Teungku. Meunyoe ka meunan, wahai tuan bisan, boh jeuet hai rakan lôn lop biodata. Alhamdulillah. Nya, linto kamoe nibak uroe nyoe kon seukeudar gagah deungon tampan, bèk na pike gobnyan sidroe peungangguran sinoe di lam desa. Gobnyan hai Abu jeulaih that-that peukeurjaan nibak bak PT Arun hai rakan sinan geukeureuja. Alhamdulillah. Meunyoe geupèng, ka geukeubah hai Teungku mumpang-mumpang deumi keuluwarga hai rakan meurumoh tangga. Oh, betul. Nyang meunurot peugah bak lôn watèe baroe nyan keudeh u Sabang sang malam peurtama. Oh, betul. Betul, betul, Teungku. Huh? Nyoe bèk lé na ragu, bèk lé na bimbang, linto kamoe hai rakan sidroe saudagar kaya. Alhamdulillah, Teungku. Hai Teungku. Beutôi, Teungku. Meugah laôt Pandawa cukôp that luwah, riyeuk jih beukah keunoe di tupeue. Meunyoe han patéh Teungku linto kamoe sidroe ureueng nyang meutuwah, aci tates bismillah sigoe Teungku droe. Jeuet, Teungku, neutulông Teungku tes sigoe. Bismillahirrahmanirrahim. Beureh that, Teungku. Kon kan kadang bismillah cukôp that meukeunam. Cukôp that mapan watée geubaca, adak teukeudi sigoe-goe hana geujak Teungku Imum Rahman, ka jeuet bak gobnyan teubaca doa. Bukan, Teungku, beres that. Nyan Teungku, hai Teungku sang nyoe bék lé kamoe disinoe, na hadang teukalon hai rakan rombongan leupah deuk seumua. Adak, Teungku. Oh. Leupah deuk, adak, Teungku. Berat. Bukan that sayang, Teungku, takalon seurideng, meusangkot jaréng dalam iraya. Nyoe. Lôn tuan ngon dara barô mantong mudah mungkin. Bahkan di Teungku Polin ka huwa nyang mata. Adak. Adak, Teungku, bukan sabar that, adak, Teungku. Segala rahmat dan puja Tuhan, Teungku, segala jawaban lengkap sedia. Betul. Hana kamoe peuteuntèe Teungku nyang na di sinan, ya, pintoe nyang kamoe hadang nyoe ka kamoe buka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Untuk acara selanjutnya, kamoe pulang. Cek satu. Baik, kepada hadirin Bapak Ibu tamu undangan, alhamdulillah prosesi seunapak sudah selesai. Selanjutnya kami mohon yaitu kesediaan linto baru nantinya bersama dengan dara baru untuk dapat melakukan prosesi salam takzim, yaitu dara baru kepada linto baru. Untuk dara baru dan linto baru, kami mohon nantinya mendengarkan arahan dari MC sendiri. Baik, sebelumnya kami mohon kesediaan dara baru untuk dapat berdiri terlebih dahulu. Ya. Begitu juga dengan linto baru. Baik, untuk linto baru dan dara baru berjumpa di tengah-tengah. Ketika nanti saya bilang salam, kami mohon kesediaan untuk salam, tetapi jangan dilepaskan terlebih dahulu sebelum saya bilang untuk lepaskan. Baik, untuk dapat dara baru dan linto baru di tengah-tengah, kami mohon kesediaannya. Ya. Ya. Untuk dara baru, kami mohon kesediaannya untuk dapat salam kepada linto baru. Ya. Jangan dilepaskan terlebih dahulu dan niatkan di dalam hati. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Semoga Allah melimpahkan keberkahan kepadamu dan keberkahan atas pernikahan, serta mengumpulkan kalian berdua dalam kebaikan. Ya Allah, ampunilah mereka, sayangilah mereka, dan berkahilah mereka, dan jadikanlah keluarga mereka sebagai keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah, dan juga bisa memberikan keturunan yang soleh dan soleha nanti. Amin, amin, ya rabbal alamin. Boleh dapat di